borok swngo forest minister wngwi nwng tam samung tangnai. 2025-26 o nuknai Animesh Debbarma forest minister wngwi Tiprasa rok tam mankha nok nuknai. Je wa chwng chao, je muya no chwng chao, tabuk agreement khlaina nai tongo. Tiprasa no somosto bolongo demarcation khai ta wa kai rwi China ni wa phui tongo, a wa phalwi Tiprasa rok lokho lokho rang bujo. Bahai khe chirikhok kha. Ang belai bwkha nangjakha, bahai khe chirikhok khna bo. Tipra Mothani jebon chirikhok kha. Bubagra sa khe chirigwi mano hwnkhe, chwngbo Tipra Motha ni slogan no chirikhok lainani dorkar. Ang Tipra Motha no long live hinwi pa lai thu. Tipra Motha! Tipra Motha! Bubagra! Sir nono ba Tripureshwari mondiro se dhuti kuphur kanwi, pagri kuphur thubui khulumma nukla hinwi sao. Is, ang to jibono ang dhuti kanya kho. Bahai khlai horen bano horo tini dhuti kanjak khe nukha hai. Are Tipra Motha party achaima se bisi 4 siko. Only 4 years. Cherai bwsarok 4 bosoro kok se maya, mama hinwi nana hinwi se sao hai. Chini borom gwnang prakton minister Mebar Kumar Jamatia oro asukjak. A jora bini sengari tikijak kaisa chom hai se. Tini nukma sengari kisa baibuk thak hai se. Khaljak ya nai se tiki. Borok bai bahai khe chirikhok kha. Ang belai bwkha nangjakha, bahai khe chirikhok khna bo. Tipra Mothani jebon chirikhok kha. Bubagra sa khe chirigwi mano hwnkhe, chwngbo Tipra Motha ni slogan no chirikhok lainani dorkar. Ang Tipra Motha no long live hinwi pa lai thu. Tipra Motha! Tipra Motha! Bubagra! Bubagra ni sa sama hai. Mai di boro sajak ni khorang kisa oda tini hai. Tiprasa khe mai chana nango. Phungoro agran mosdeng bai mai swprak rao ang hai. Ano wansarok phai 9:30 o mai chama nukkhai. Eto sokal belai apni bhat khan? Kwtam le chana ba. Twi chawi to kwrak wng tong manglak le, mai no ma chanai ta hai. Oro jotto mai chanai mane. Takhuk tei bukhuk song. Tinini sal chini bagwi belai kaisa laibumani sal wngnai. Ang kunu din Udaipuro ahiklai boktita ma riya khoi. Oro asuk asugwi ang kwbangma kok uansuk kahai. Juddo rilaiwi Tripureshwari ama porjonto tulai phaimani tabuk aro chini kuno odhikar se rikha mwtaio se. Tiprasa khorok bwswk habwi mannai thang. Ano Horen Rodiang tini aichugo sao, "Sir, nono ba Tripureshwari mondiro se dhuti kuphur kanwi, pagri kuphur thubui khulumma nukla," hinwi sao. Is, ang to jibono ang dhuti kanya kho. Bahai khlai Horen bano horo tini dhuti kanjak khe nukha hai. Dhuti aboni bagwi kanjak nukha na je Tiprasani choba takbo thakya kho hai. Chobani jorao chwng agi chini tamo rai kwchak rai kosom chini senarok hoitoba tabuk hai o TSR rok dress chumani a dress bai buji aphuru juddo wngya na dang bai borlaino swprak lai khna hai se. Onek borok swngo, Animesh montri man pore tang siring. Animesh do siring. Animesh sob somoi chirigwi tongo hai. Kintu Tipra Motha tei Bubagra chwng jotono sio. Chini dabi mannani bagwi hoki bok naimani wngya hwnkhe borok kothor bogwi swpraknai chwng hai se kothor bai. Chwng yakarla. Tam swka swkai chwngno swngkha bai. Delhi o nwng chukti wngkha, Tiprasa Accord wngkha, buphuru mannai. Aro Tipra Motha party achaima se bisi 4 siko. Only 4 years. Cherai bwsarok 4 bosoro kok se maya, mama hinwi nana hinwi se sao hai. Ar CPM rok chwngno swngo, "কবে হবে আপনাদের Tiprasa Accord দাবি পূরণ?" Pogwi ta thangni takhuk tei bukhuk song, chukti wngma bai chukti paiya hai se. Chukti wngma pore bo choba tongo. A chobano success khaina hwnkhe chwng thansa ma phunuknai. Abo se chini stand nai hai. IPFT bai choba wngya de, chukti wngya de. Chini borom gwnang prakton minister Mebar Kumar Jamatia oro asukjak. A jora bini sengari tikijak kaisa chom hai se. Tini nukma sengari kisa bai nuk thak hai se. Khaljak ya nai se tiki. Borok bai bo chukti khaikha kendriyo sorkar. A chukti tangwi manliya. Karon IPFT rok thansa tongwi manliya. Kak thamai gai. Ar chini mo Tiprasa Accord no manna hwnkhe, nwng ang oro jotto phainai chwng thansa ma tongnai tei choba ma phunuknai. Kok swnglaio kailainani bagwi, tei nino da kailaima panda wng bai. Rai bai rok phaigra belai se. Bwrwi no phunugo agi nukle bwrwi phunukma rok hai se. Rikutu kholobwi phaio, kisa bukung simi nugo hai se. Aswk bai hamjaklai mwsai thanglai. Tarpore se din tarik thik wngwi kailai panda. Chwng Delhi bai je chukti khaimani, abo bo kok swnglaima haino. Din tarik thik wngkha, ta kailai pandani din bo phainai. A din no nasing tongnai, Tiprasa nwng ang se thik ma tongnai. Ar sai se malai sab se swng gamo. Je birodhi dolo neta, abo bang yakar kai phaimani chair se belai se. Abo ang chair kwcham sai se. Ang jokhon birodhi dolo neta tongphuru hwnkhe, tabuk birodhi dolo neta সব কি বলতেন? আসল বিরোধী দলনেতা আমি, 1 বছর yakarwi rikha, Tiprasa thwima kok bo saya, wansa kok sama bo thwima bo saya, melar mato thangwi phen chini chai kamchwlwi kutam khulogwi manwi asugwi tongbai. Tangwi saida ma? Tangwi asuk tongbo? Jitendra Chaudhary, agi khe montri kokna kiriman bagwi siring, tabuk khe birodhi dolo neta koknan bagwi siring. Boda dophano hamjaknai? Kok borok twi chwng sorkar bai rilai tongo koyek din age. Jitendra Chaudhary house o se tongra khe aisa house ni phatar thang phaikha. Boda chwngno sejanai? Bo gating twi nungya tong khupo? হ্যাঁ, কি বলেছে জিতেন্দ্র চৌধুরী? বলেছে, বামেদের শক্তি বৃদ্ধি পাচ্ছে পাহাড়ে। Tipra Motha bai 2026 o CPM party malainai dawaisa ekta seat chwng bongno jininani kha. Abino bujiwano. Jiten babu কি বলবেন তখন? Tabuk khe press conference khai khai sao. শক্তি বৃদ্ধি পাইছে। Yang le Khowai meeting khai khai bolong kutung go thangwi mic khorang lem khe borok bai borok no meeting khaiwi video tisai YouTube o riwai. Abo se bong shokti. Sahos tongkhai CPM party ni gonomukti ni borok rok nang challenge khe sara rajyo da chini Gumoti district se pori jonosabha porimano bai khe khaitong borok manya tiyari hai. Jitendra Chaudhary, praino chini Maharaja no kutukman khnao. Maharaja chajakya ni ano sao. ये जितेन बाबू क्यों हमेशा हमें ऐसा बोलते रहते? Ang Maharaj no sakha, Maharaj, kok kaisa wanjwi kok bai tongo. Koi jaibo tok mena, pothe lak paibo. 2028 o Jitendra Chaudhary gu hara hari nai ang saka nai. Boro yok nai bo. O gublai jora hai. Chinta khaidi tini Tiprasa rok jodi te dui tinta MLA jiti ridi mankhai, chini Tiprasa Accord rajdhani train kotwi bowi chukti rupai wngkhamu. Chwng MLA jiti ri maliya, te kisitsani bagwi chwng kasui maliya, nok joto bujibai. Ebong amtwi ahai, chwng jodi hinja ba montro kwrwng rok phano, joto dino khi rwchapri maya hwnle montro bai haite. Abo ekdom khem bai juk bai, oro tok bwthwi rwchapri sida hangnai hungnai hini kha waisalo khi srap rwchapma. A khem bai juk bai din chin bagwi ma phainai, aboni bagwi bubagra sa sao. YTF ni Agartala boktita khai phuru bubagra saka, factor mangnai, onek borok chajakya. Factor wngnani bagwi da Tipra Motha rajniti khai. Factor wngwi no chwng singho saka kawi Udaipur twi ma khabrumnai. A singho saka twi kananai. Singho no ma rabnai. Abono rajniti thamsa no ekmatro chini tabuk shokti, abono chwng ma toni. Ang norno oro chini bwrwi charai rok tongo. Mo kok chikon sai Maharaj ko bhi main yaad dilana chahunga. Bharatborsho sadhin wngnani 200 bochor nangkha, 200 bochor. Ingrej rok koijon tongo sene 1.5 lakh. Ar Bharotiyo rok khe 30 koti. 30 koti borok se 1.5 lakh Ingrej no rwkhlainani 200 bochor nangkha. Tamni bagwi se no thansa tongya. O Ingrej rok bai aro thangwi chakor wngnani, Ingrej ni nogo khinok suinani, daruan wngnani, aboni bagwi jati no phalo hai. Bini bagwi chini tini sobchaite dorkar chwng thansa tongnai. 200 bochor borok nango. Chwng jodi tei 20 bochor thansa tongkhai, Tripura hao Tiprasani jati tawaisa chwng nai rok nai dai. Kintu chwng thansa ma tong. Thansa kok ni ortho rok ang swngnai. Sir, nwng ba mwkhang se nukliya onek jonosabhao. Ang no ichha khe ang mwkhang no kisa hui tono, hai mwkhang khamba ni hwnwi. Tamleng jakha ba, Delhi da montri hwnkhe gwdw gwdw thang boktita ri ma tongnai bai. Montri hwnkhe samung ma tangnai. Ano onek borok swngo forest minister wngwi nwng tam samung tangnai. 2025-26 o nuknai Animesh Debbarma forest minister wngwi Tiprasa rok tam mankha nok nuknai. Je wa chwng chao, je muya no chwng chao, tabuk agreement khlaina nai tongo. Tiprasa no somosto bolongo demarcation khai tak wa kai rwi China ni wa phui tongo, a wa phalwi Tiprasa rok lokho lokho rang rojgar khai phuru, Animesh sabo bo forest minister bok sinai. Wanana khe Jitendra Chaudhary bolong montri ni thaka khidai nok kaisa se thik moto tang malangliya. Animesh Debbarma phaiman pore tini highway gwnang de highway toilet swnamwi tongo. Somosto Tiprasa bwlwngo JICA project ang saka, 1 lakh taka diye hobe na, protyek JFMC no minimum 10 lakh taka khlai chwng ma rwnai Tiprasa hamkraini bagwi. Chwng khlai tongo. 1 bochor chwng montri sabha hapma bai tini Roman script ni kok sajak kha. ADC ni budget bari kha. Maharaj bo phai sanai 160 crore ADC ni budget bari kha. 70-75 Tripura rajyoni itihaso mono prothom sorkaro tongwi MLA rok dabi khai chwng 160 koti taka tabuk tei kwbang twi mankha. Agami din emon din phai tong chwng thansa khe jodi dol khlai tong hwnkhe Tiprasani bagwi 5-6 hajar koti taka ADC o budget sokphainai. Aboni bagwi to ma nasingnai. Kha ma loknai, buino ma swngnai chini Tiprasa rok bisingo norok naidi. Chakma rok, Darlong rok, Darlong khorok bwswk tong Tiprasa ni bisingo 12 hajar. Darlong rok somosto TCS, TPS porikha borok rwui bura raui porikha rw ar ma bo mano. Ar chini Debbarma, Reang, Jamatia khe tamo khaklai borok rok waisa rwkhaino, wngkha hinwi pai bai maya. Ar nini Darlong rok, Chakma rok, are Chakma rok ni bwswk tongba Tripura o. Kintu bo IAS officer porjonto wngwi kha. Bini bagwi kha loknano chwng ma swrwngnai. Biyang thanai, a CPM ar de thangnai, je CPM phai chwng chini ha kwmajak kha. Aro naro chwng thanglai gunai, je CPM rok 25 bosor chwngno 25 ta samung ri klangliya. A CPM thangna ma thanglainai, chini bo thangnani kun jaga kwrwi. Chwng thansa ma tongnai, choba ma khainai, Tiprasa Accord tongnai, Jitendra Chaudhary, je dino chini accord o sabo se Thajing Devi Pura Singh samani, je bo thela gari bai, are thela bai bo guri glak, Tripura rajyo yakarwi kharna nangan hai de Tiprasa rok swngan bono. Bini bagwi tabuk tei bukhuk chwng thansa ma tongnai, ang kok kwbang saliya. Maharaja ajingo prepare khai tongo kok sanani bagwi, tini swpragan bo. Kintu ang Maharaj no ma sanai nwng ma sini kok nai tini. Kom khai sini kha bo. Tipra Motha ni je chirikmani. A chirikmani tini kintu tini thani ang khwnanan muchung bai. Darun babe phunuk kaise. Dopha thansa ma tongnai, thansa khe ma himnai. Chaya chukya ma salai onek somoi kha koile biyang thanai. Chwng joto kaham khlai unitedly choba phai bai jadi joto ma khlainai. Aswk kok kwcharwi ang ani kokborok mwthakha. Tipra dopha rok thung, Bubagra rok thung.